Kazimierz przerwa Tetmajer. Sierpniowe złote muchy. Czyta Anna Piotrowska. Sierpniowe złote muchy lecą, promienie słońca bystro świecą. Taki mnie smutek, żal porywa, aż ręka dłonią wzrok przykrywa. Nie chcę na światło patrzeć, Boże, gdy serce być, gdzie chce, nie może. Gdy wola losu nieugięta, ruch mój i wolę moją pęta. Nie tęsknię ja za niczym takiem, czego bym nie chciał, będąc ptakiem. Za wszystkim tęsknię, co w swej sferze orzeł pod skrzydeł łuki bierze. Któż tak ukochał słońca wyże, gdzie wrą atomy światła chyże, wre atmosfera i w krysztale nieba stopione wrą korale. Tam Bóg mój mieszka uśmiechniony, na niebios oparł się opony, w nieskończoności, precz, w bezbyciu, daleki, obcy wszemu życiu. Wielcy poeci, wstańcie z grobu, zejdźcie się duchy z prochów globu, śpiewajmy ponad huragany, większy hymn Panu ponad Pany. Sierpniowe blaski złote świecą, złociste, szkliste muchy lecą, a moje serce schnie w żałobie, na siły swojej męstwa grobie. Butwieją statki u wybrzeży, choć się ocean pianą śnieży, choć tysiąc wichrów na topieli grzmi, jak na trąbach grzmią anieli, jak aniołowie pełni dumy w piór grzmoty strojni, w włosów szumy, a których brew jak błyskawica nad oczy, jak nad krąg księżyca. W głębinie duszy mej żałości nie pojmą ludzie mali, prości, lecz ty, strącony hełmie w mrowie z gzymsów świątyni, wiesz, co mówię.